Tere. Minä olen Jaan Pehk ja ma loen teile mõned luuletused ja laulan mõned laulud. 25-sena mõtlesin, et küll ma olin ikka 20-sena loll. 30-sena mõtlesin, et küll ma olin ikka 29-sena loll. Nüüd 34-sena mõtlen, et küll ma ikka olin eile loll. Homme olen kohe loll. Üle homme olen juba homme loll. Telesaates küsiti teismeliselt, miks narkootikumid halvad on? Nad kahjustavad mu mainet. Lugesin Eesti Ekspressi. Seal kirjeldas üks õnnetu mees, kuidas ta 25 miljonit kaotas ja pole see tõttu juba terve aasta südamest naernud. Ise kaotasin oma viimase 25-ka tuulise ilmaga Tammsaare pargis. No lihtsalt lendas näppude vahelt minema, suurkirjaniku kuju suunas. No ajas naerma, nii et tilk silmas ja püksis. Kujutan ette seda emotsiooni miljonikordsena, ikka täiesti pekkis. Barutole. Baruto, sa õilis hing. Müksa mongoollast, tõuka tasmaanlast, heida hiinlast, juhata jaapanlast, välja ringist, siis saad kustutada nälja singist. Baruto, õilis mees, heida mind samblale, pehmele, kastesele, udujale. Kahekesi veereme hullates heinamaal anaal. Kanterile. Heida ketas publikusse gerd ja näed verd. Võimete piir. Ühel jalal vastutuulega ülesmäge hüpates jooksen käima lintraktori. Sam, sam. Sam, sammu järel, ma kõnnin mööda juge, olen jõemees. Sam, sammu järel, ma kõnnin mööda juge, kaasas õemees. Oh.
sammu järel ma kõnnin. Aitäh ja minu viimaseks looks on Neli jäätist. Eile käisin linna vahelma ja ostsin kuus jäätist, millest kaks ära sõin. Eile käisin linna vahelma ja ostsin kuus jäätist, millest kaks ära sõin. Eile käisin linna vahelma ja ostsin kuus jäätist, millest kaks ära sõin. Ja nüüd on mul kapis neli jäätist, kapis neli jäätist, kapis neli jäätist. Aitäh!